Jhi Mukmin dhi' bâ'na tetep bân ko' bân Jhi Heri. Bulâ teppa' entar ka Jhi Her, bâdâ Jhi Mukmin dissa'. Nèka Jhi Mukmin Kè Malik dâri Gending, èngghi. Bulâ abângon masjid, Kè, dân Jhi Mukmin dhiyâ. Dimma è Gending? Bâ'na jhi bârâmpa bâ'na? Bulâ tello'an, Kè, bân taon. Bâdâ-bâdâ roma. Soghi-soghi ghuru bânta. Iyâ, bagus. Paghi' rè neng akhèrat, bâdâ empa' orèng sè rebbhu'ân neggu' pintu sowarghâ rèya. Sala sèttong di antaranya orèng sè matè syahid. Orèng sè soghi dan dia dermawan, orèng sè alim yang mengamalkan ilmunya, bân orèng sè fakir tapi dia sabar dengan kefakiran dan kemiskinannya. Arè ghâridhu paghi' rè. Neggu' labâng sowarghâ, engko' kadâ' sè maso', engko' kadâ'. Apa bân ma' neng adâ'? Engko' orèng sè matè syahid. Sampè' sè nyawa dikorbankan untuk kepentingan agama. Dan sèttongnga polè sè soghi ngoca', "Engko' mamarè masjid bânnya'. Engko' mamarè pesantren, maomrohaghi orèng bânnya'. Mangka engko' satèya berhak untuk maso'." Dhâbuna Pangèran, "Entarèn, bâdâ apa ma' ghâridhu è lowar? Entarè Jibril, bâdâ apa rowa?" Toma tokar kambhâr rèya. "Engko' ko', engko', engko' malolo." Akhirnya Jibril ngatakan, "Bâdâ apa bân sè matè syahid, ma' maso' kadâ' ka sowarghâ?" "Èngghi, abdhina nyabâ ka'ènto, taghâri dikorbankan kaangghuy aghâma. Sampè' abdhina matè, tatkala orang padâ sennang, ghulâ matè. Gara-gara ghulâ membela agama." "Tao dâri sapa bâ'na jiyâ? Jhâ' mon rèng syahid nga' bâ'na dhi maso' sowarghâ." "Èngghi dâri kèyaè, dâri ghuru abdhina." "Tahan bântana bâ'na jiyâ. Berarti bâ'na tao karna kèyaèna." Tahan kadâ', jhâ' dherreng-madhetteng, todus ka kèyaèna bâdâ è budina bâ'na jiyâ. Sè soghi rè dâ' remma. "Èngghi kan abdhina mamarè masjid, apa iyâ bâ'na tao dâri sapa kèya?" "Dâri kèyaè." "Ambu kadâ'. Kabbhi dâri kèyaè." Akhèrra kèyaè sè paso'aghin kadâ' ka sowarghâ, coma kèyaè ta' endâ'. Tèghâl malaèkat matorraghi ka Ghustè Allah. "Nèka sè soghi, pamaso' kadâ', karna ghulâ masjid jhât pamarè ghânèka. Ghulâ dhibi' èpahajji, pahajji ghânèka. Ghulâ dhibi' keramik kabbhi pesantren mapan gara-gara ghânèka. Aku ridho, sampaikan kepada Allah, biarlah yang kaya yang masuk duluan." Ghulâ ngoca' nga' nèka Jhi Mukmin nèka ngetter, bân Jhi Her. Pas langsung ngacabis ka ghulâ, sapolowan. Ollè 20 ko' ghulâ ghu saghâlâ jârèya.